Ba Rádiu Komunidade Cova Taroman, reprezentante veteranus no mós eis-komandante INTERFET Seksaun 4, Koronél Martin Dransfeld, hateten, hahú tinan 2021, família husi saudozu Leonard Miliam Maning, ne'ebé tinan 20 liubá, mate iha Tilomar, fó ona apoiu osan ba estudante balun iha suku Lalawa no Belulik leten, hodi bele tuir treinamentu iha Sentru Formasaun Claret nian iha Salele. Tinan 20 liubá, soldadu naran Leonard Maning mate iha ne'e, iha fulan Jullu loron 24, iha foho ida Belulik. So entaun ha'u ho nia kolega no Leonard Maning nia família, iha tinan 2011, komesa suporta estudante ho osan ba koléjiu iha Sentru Treinamentu Claretian iha Salele, inklui estudante husi Lalawa no iha Belulik liután. Entaun estudante bele kompleta kursu. Koronél Martin iha biban ne'e hasoru mós ho autoridade lokál suku Lalawa nian, hodi informa kona-ba planu atu harii sentru treinamentu iha suku refere. Tinan liubá, ha'u-nia embaixada konkorda ho ha'u katak ami tenke kontinua suporta ho ekipamentus. Ekipamentus ba estudante iha sentru, iha Salele. Mós estudante no sentru posibilidade iha Lalawa no iha Belulik liután. So entaun, iha fulan Jullu, loron 23, ha'u ho ha'u-nia kolega sira, no ha'u kolega di'ak sira, konkorda katak ami bele loke sentru iha Lalawa, besik eskola. So entaun, estudante husi Sentru Claretian iha Salele bele hahú on-job training. No estudante no joven husi suku bele servisu hamutuk ho estudante. No hanorin, no estuda, no komprende subjetu hanesan eletrisidade, karpintaria, no bele konstrusaun. Iha fatin hanesan, xefe suku Lalawa, Remígio Gomes, hato'o agradesimentu ba veteranus Nova Zelándia ne'ebé hakarak loke sentru treinamentu iha suku Lalawa. Autoridade lokál ne'e promete sei fornese fatin hodi harii sentru treinamentu. Treinamentu atu loke, ami mós iha klinik, ami-nia eskola uluk, be iha atu be BTK halo ne'e, ami iha preparasaun iha, ida-ne'e mak ami. Ne'e iha Bitis, iha dusun ami-nia Bitis. Treinamentu ida mak sira-nia iha ne'e, loke iha ne'e, ami fó agradese, ida-ne'e mak ami hakarak, ida-ne'e mak. Sira labele nega duni, buat ne'ebé Lalawa uluk sira tuka sira ne'e, ami fó parabéns, fó agradese. Hafoin hasoru malu ho autoridade lokál suku Lalawa, Koronél Martin halo vizita ba rate saudozu Leonard Miliam Maning iha postu F-FDTL Tilomar.